dito, varda. Eh sì. Diego. Ciao, te vedo dopo. Manco mal che no se nati stasera lì. Stasera lì. Gol! Gol! Segnato Cristian? Sì. 30 secondi. Bravo. Gol! Gol! Vai Marco, carica Marco, carica! Vai Marco! Palla verso la tribuna stampa. Buono, buono. Vai, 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 vai! Vai, vai, va dentro! Bravo! Aia, aia, chiudi uno! Bravo Davide! Bravo! Occhio! Sì, dai. Entra in ritardo anche stavolta. Io che la moneta. Adeso lo manda fora. Bravo! Mamma mia! Raga, dai, raga! Buono, buono, va bene, dai! Attenti! No tropo sul portiere! Vai, vai, vai! Vai.